Ribu na indo mwancho mworigereria na nagotige keke kienge mutwe nigo twinge goswa sengambo ya getembe anene hase turachukwanira amangana harenge tubura ina biga magendro ase bunge ya Kitutu cha Chelsea South unenjire moyo kwa nikibuna obura inko gendra bole sense meyo ichinga gechigo mugeni utuni gari meye studio anene hase turachukwanira karibu sana mshimia Diamono no gusi asante abantu baminto ande mbiamono so wontwara se studio ritkolia lero nche nkoro kwa mheshimiwa Lumumba Patrick oyobono lerende kinganya Nero yokuliyo bojumbe bwa Kitutu cha South nagokire gwikagaiga ande gukwani abantu baminto muna wairire esimole chingo ka chonsi cha Kisii County na Kisii na Kitutu cha South mbiamono twende ya masemo yes wakorere mirimo ya serikali. Ni kweli. Miaka 25. 35. 25. 35. Miaka 35. 10 ya kaunti ya Kisii. Na 25 ya serikali ya kitaifa. Yes. Yes. Na kibu manyo bwa konyire anena suwikirani. Ayo minto incheka intaracha gochaga Kisii na akolete gasi ese serikali ya kitaifa. Ese miaka 25. Na lenge na tenachi district chinyinge gatenda Kirinyaga gatenda Maragwa Tharaka Nithi Nakuru Kuruoronka ngacha Nairobi esna lenge an assistant commissioner for corporate development igo cumulatively se serikali ya kitaifa ina akolete miaka 25 ngamanya kwa second diga gocha Kisii kere county ya Gwanza mne chief officer administration ngakolega asiye chief officer administration na lilo mata abantu mbamate na inkie county ono tukabwatira ne governor tukabeke structures na policies cha serikali egara kobeke misingi ye county ya Kisii ngakolega asiye mne chief officer administration and stakeholder management ese miaka 5 katu and elections governor and election twairana nkaba appointed ne governor omne county secretary no mwane wa bokoleme mu serikali ya Kisii igasinka nyakore se miaka 5 baka kenga kibono kulingana na sheria ya nchi county secretary nero gutigeru office kyakonyore governor gosoka ni minister ni chief officer chiagenda one head of service gutigara nero bono kurua serikali okora into kuna handing over ya chi department chionsi ase oburayi obuya bwakire obwana ngobugambe oburayi bwa governor Simbarati inko alimenity office kwase ngwatigareta office natigareta office abande basokire yes natigareta osemya eseneti nyemenge yes ikiagera umanyete serikali tali raisi ko kwena ne serikali ikiagera mnabono chirecord nchiarangi na records totena chirecord che department of finance wikanare wikaranza nabo sabana ba finance toros chirecord chonspi chibese serikali chiare ngororo amadeni serikali ya ngororo na kurua chi account chiare ngororo ase a committee ya ngororo ibona yabwate abo sabande barwe baringe kurwe enseme governance yes ne department chine mnabona department ya lands korosi a report ya malemo onspi ya serikali ya Gusii tali municipality ya Gusii yes thousands and thousands of reports Minister of Health chigali abakolemera mu serikali emepango ekwende chi project ya serikali yabwate chipara cha rosi ibintu bingi yarenge gasenkong lakini ase ogwanje kwa Nyasaye kabero robisi ngakora handover kiregento ase serikali ye governor uyolenge governor muibono governor ya kabere His Excellency Simbarati kuroronga soka kuruobisi yes umushimwe wangu bulikero umubaro gose head count cyakorekanite ase serikali ya county ya Kisii no kwarengo bisi narengo ekereka head count ndeo korekana narengo kunya nansire gosoka okay yes kuna kuborbona tusikia yes narengo kikyago sugumire anene goswaso uburayi bwa Kitutu cha Chelsea biamo yo mente seri uswaliya umaete ekere na chite ekenyoro ekere kwa korrega sisiko emyaka menge ngera nabone kenyoro ngansa bona abantu konyo banalire bargo chopsiane no boli
onde bwensi ese county ya Kisii neba muna no liyo kwabusa neba ne director neba no muskari enforcement kera baru twari mechanda bago chopsiane abane babwata marwaire abane babende to gokonyi bona abantu aba ekere na ndikinyo kiane kyanyankongo abande baganza kumbwati naho tubate mechanda chikuru cheito tubate mechando cha mangananya gitari nganza uno gutale binyoro kena anza gutale binyoro matekerole omanana bwa serikali turiko nyali bagalingi byo gutale binyoro karamna emechando njale ngororo kiagera amangana mono chipara nchire chi governor chi county ni chipara nchire chiwenda ko koruna bagambi bande ba parliament kanywane mechando yale ngororo mano ese amangana chipara nkarigire chiskuru mechande menge abana baichoire madekara bagotana bona abana kero none chibogotana mwana taso kutigaranka abana bagocha banga chiskuru kanyora mna none asibagwe konyera taisaini anye karororo ara chafu mache tayo ono nkarana emechando ne mengere se binyoro bietu no nkarigire lya mangana yo totebe no na mangana biashara kanyora mna abantu baito abangna baito bado abagwato bokongwa bonene ono rendo mate bona abande baganza kombolina yekere kwarenge gari ngoja twari ngwa totegerera mwa kwana twara twakonyara gukonya gite nakiura nyara gutokonya ono nkarengere na ebwenerete ndiyo bugambi bwa Kitutu Church South basically enche anta tokotana igendo nkurigire bugambi yobo na maendeleo nanda maendeleo tayara agendere anye para nchiyo chingia anye mache tayo anye stima tayo umate binte binde tukonya gukwana izi ni sarakazi lakini wamagendero yensende yonse etagete parengia umanyete mnabono narukuru rero narukuru Nairobi nare pare koigorwa dual carriage we koigorwa Nairobi egocha gocha Nakuru ekere pare egocha koera egocha gochenche bumabwe chi county chichons igwabi endon kia dimono nkarenga likuriyo bugambi wa Kitutu Church South na amangana magendero na linsake na linsake okay wakorire gasi 35 years imyaka 35 nkike oratene naso mu Kitutu Church South mutina kerona ringasi myaka na ikiranitie keneke mwise kwa ngeke na bongo ikirane amate kerole a civil servant togocha koboli gumna nakyo daroste pare kenyoro nakyo takolete gento gete lakini mnanche binafsi gento na akolete kena ren Kitutu Church South ande kena renge county secretary ena etu akolete gasi na serikali iyo toka kora omochu Kisii town koba 24 hours economy toka kora gento korokege songo mapping tukabeka abangene betu bakore biashara abandi bakorera ibijana binde bikore biashara ga anye mitumba tukabeka ga town yeye toka make sure na kabro ya vikru yaringe town yaringe maram ekere serikali ya chitega ikinga kiye ito muna head of service ekere cabinet ya itirimna ne budget igasi ana muna head of service ya connection mepange ya kodu kwa mfano serikali ga itina epara link road kuruga ega shell kogenda nyanchu erosigu ega bana yaro kontena make sure pare ya rosigu ekabekwe land eka link nyanchwa uche town aba chinyagitari chito governor ne ministry egata na weka mother child erosigu egasi head of service yare kwa kishamna inyagitari ko kuna mother child ya rosigu aba obsan korabalegas contractors on korabalegas tukaveka koigora chichiro ese county egasi ane kabaiko nande governor ne serikali ya egaeti gatana epare rosigu korugega makutano nyankongo seito egene mpaka Gitare ine gasiana kuhakikisha kwamba mna abo basaba public works and roads bakorere gasi bakiraniri amangana ECD classes ibintu mne ekere byakuru egasiana okorigereria SH program cyane mna egente cabinet ya eteti ne assembly ya set budget byakorekane na make sure abo basaba bakorere gasiana igonda atene ngakiane jena na kishete mna abo basaba ito bakorere gasiana nande egento kere important so bugima egento gutokuna human resource abakolemen mu beserakali ngakikisha mna head of service anya nabanya gitari bachire for masters abandi babere surgeons
cancer center ngwa kachiaren ka make sure bachire for ecology banyora masomo isaine anye clinical officers abande bachire for surgeon training anye nurses bachire for advanced nursing to make sure mna a workforce yeto ya nyagitari iyere properly trained ine erega head of service tukuja kumuboli manganande erekia eti kune cabinet egasia head of service no mone we serikali ni kuhakikisha kama abakulemeramo ngocha bale egas nande bakora kigasi cyabo ene erege ntonda ate nakora yes yesu mushimiwe nkore kubwaterana kwabo no mujumbe na kikore ko kubwaterana kwabo no mujumbe boli anguliswa libyandigu bya kabisa kubwaterana mujumbe arabisi bwana yes kubwaterana kwabo na erena kikore umujumbe orororo enche ndata kotebaiga kingwanza ko koteba owe umujumbe orororo bonaga ege ntonda atebna abana inchi mbamanyete performance y'abarayi babo nchege ndona chaga koteba gusimna inche mna lumumba nsa kwa ulibaga mno murai nchene manager nchene manager manyete na kinko manage resources manyete mipangulio yoko mna yani esiringia yamo na kitura kunyetumia enyore siringiende asa aso kubwatana no mugambi ororo nchena mwakirete kura no mwana inchi onde bwensi tukamubeka office bono nabana inchi bararoremna egasiaye ngakiere oretre development isi kitutu cha Chisau ikiagera nchindo chena kuna upungufu fulani maybe ngenchako kolega asi iko tofauti nenge nchondigirereti lakini nchema tena gento nkirikia muna kokolera bananchi gasko make sure mna amanga nabo yechikuru yechipara yestima ya mache imefanyika ikiagera kitutu cha Chisau ngwa kana tore bango ndato kobori abantu bakitutu cha North abago kane bange nyinge ko abantu bakitutu cha Chisau abantu babugirango abagwa kane bange nyinge ko abantu ba kitutu cha Chisau abantu banyaribari chache abago kane bange nyinge ko abantu bakitutu cha Chisau abantu ba bomachoge chache abagwa kane rangi ebange nyinge ko abantu bakitutu cha Chisau igabana inchi bebori inki kegerete amagenderero atari ese constituency ya kitutu cha Chisau ebwatete town intutare constituency anyaribari masaba constituency itere town town ninki mwende gutwara municipality mwende gutwara chipara chingia mwende gutwara mache mwende gutwara drainage chingia mwende gutwara chichiro chingia mwende gutwara chiskuru chingia tali chiskuru ekari wachite skuru ukagende skuru echo elia okogenda yani noma ete iliyo kolemwa town yeye duwate sewage eminyogete igata jogo igata gege town ekanda chiskuru nchirega abuchira bikwe connection ya sewer line abana nchi bamuneta kurire bantebi okay igo sababu ndatebe mna abantu abane baranyare kumanya performance y'abarayi mbali bakorerwe gasi abana nchi lakini nche ngoteba mna nche nitafanya vitu that will be change ya maendeleo hiyo na hakikisha watu yesu mushimi wangu na chasi nini moncho muligereria nabo okonyara gogoswa asingambe yiga gwetira sinamba gosogotoma hujumbe nke ebunenchera yemo yokurwa maboli ago eliyo homo jumbe gose omuske Lumumba hanyarega kwiranire ebunenchera yemo yokwene kibunango ikirani ale hamaganiago naigo buna ali Facebook abagoswa buna Getembe TV unenchera yemo yokwene kibuna ngo ikirani hamaganiago yesu mushike ngubuli torira abantu bakurubekana asebungi mwanya wikaransanse no mujumbe unainwa abananchi mukwa namunere mwete ande tigante bega into umujumbe onde bwensi es Kenya abwenda koba a people servant nero bwenete kubeka ibintu gwekokana public participation asabwenda gutwara even ward committees ward development committees o na bagwanza no village checha ward ndoko mwirambake village tota from village to form ward committees ochutwara forums n'abantu babugusero obaburi enyagitarie ekwerende medical training school ya Matieko nkietana kwa gachiro togocha chitivet cheito nkitariko korregasi igo anye baraya umba gonyara gotoa ribaga tuikaranse abaikaranse na intwe umainde togocha muno murai
otebe mna gusine class gitogokora ntutubwate mechando ichi chitangi chia mache nchiyo. Aicho tena ne birasi nkwagacha akine birasi ebyo onyorana mache bana ambayo bakunyi iko bwene tukuburia abanyakenyoro abali batene chi school obabori na magenderoki mokorengeri turanyara gokoraga. And that's why tokote amangana kurukwa esegesongo public participation. Kuuliza wananchi ni nini kinawakera, ni nini mutagete mokoreru ngiri kiba chandite abananchi bagotenga ikina giuto chandite umeyo tebe committee amuna bono budget tubwate nereye. Kwa mfano ibinyore binge uranyoro osumuchyo yomo umwane ntakana uitire atatukwende school omwego se ekwende basari ekirwisatu usikirwisana. Umwana umanya kwa n'umuntu uri mwalimu uri madam gosomi nere basari 5000 usoko bamnangu kwano neke abanyakenyoro abahote na yaya umwana uyu undetabwati gokonya kundi gwensi mwana on 10000 mwana on 15000 ekero gutwara public participation asa mangandonzo itakuwa kama ni elimu nafanya public participation. Unataka kujenga kusini bilasi utakuwa kora public participation. Ese kenyoreki. Ekenyoreki ngebwata retired teachers, retired doctors, retired engineers, abantu bara form committee. Anye even roads na abo tenga ki epare yar korosu kuruga igikega ni gore kenyoro. Kwa manya gokora ngento tukona priority. Kwa manya korana ngento kibono uranyara gokora as umugambi bye a constituency. Ebindi tokonyara. Ketiba sia CDF njabaje nchiko banchigo isana. Kwa manya koliyo egento kona collaboration na serikali ya kitaifa. Maana sisi tunalipa kodi na serikali ya kitaifa. Nikitora ko tuchandike tutware mechande yonsi abangina bakuru chichiro butuko chipikipiki cyabayeri bakunebe nebibago chipara ikyapara nchiringiya abandi na igumba akupaka oyoma agasira abantu bakwerigeri igo ubugambi obiyambulia bugwikaranza n'abantu ebinyoro basemania. Hiyo ndio kazi ya people servant. Lakini ikiwa wewe unafikiria kokore bintu mno rengerereti n'abantu abasinini bali barobisi basi utaribu. Ikina nyara goteba. Yeso monchumo ligereria nabogwaka esime ase nambe yerega bwa screen yago gunenchere ya moyo koruri bore abo igotoma SMS gose hogendari Facebook olikeze comment gali Getembe TV elio tonyale tukiraniria hamwe boliago. Yes homo skeni ndujega igoyomo nyarika kotena Ainoge Lumumba. Yes. As a competent person, he listen to every person, let him be given the seat. Umuski mkoboliga uise kwa gulibaka nkieke orarente ase bunge ya kitutu cha Sauti tobekense muchipara amaji chiskuru nkieke igorarente obugambi bwo gotegerera abananchi na kende gyonse to gwikaransa na abananchi tuabangana barabo. Ngutwara chibarasa to gwikaransa every ward. Mbwate ward development committee anya na abangina ngutwara representation ya abangina umatabwati chi challenge chinkonga abantu batamaite bagwetera umato mungina nere e custodian ye a family to gwikaransa na leadership ya abangina manye challenge kibabwate abana baita abaise challenge kibabwate na for instance abangina abangi bagonchero liga gitown egento batagete kyangonchero libare abatagete banyore chibesa chiri interest rate baonchorerie amaisha abali negoro. Egento ndarete ngena collaboration omaite ntubwate even international NGOs chinene chibwate billions of shillings chitegete ko invest ase obugambi burubiya buri transparent buri participative. Actually donors abakulina participatory, yani ule uongozi unauzisha wananchi na demokrasia. Ukonyana ane kiombe kia bagina wamechaguliana kidemokrasia. Ono igendo ndakore different. No ko make sure na abananchi baito na uba go determine nkibatagete okole rumna natera. Inche bono no kulikia wafadhili
njeno kukwana na serikali kwa mfano as a member instead a member of parliament ese budget committee na unko make sure amna na ikirororo amangane constituency Kitutu Churches South abikre budget unabona budget ya iri budget making process ya iri June mwaka mpya wa serikali 1st July mwaka mpya wa serikali ese policy statement akosomne serikali na national treasury wono iga boli muntu ndegwensi murayo ndegwensi mangana kia Kitutu Churches South ya roro akuri ibire bintu nabe ngokora umaite goikokore gasi na departments ya serikali anye turi gukore gasi na department ya serikali ebintu byao mbiko bikwa ese budget TMP nyinga bagambia bangi egasi amuno ko make sure ebintu byabo byabikwa ese budget ogenda ministry of water ogenda ministry of health ogenda wapi roads nini kidogo e budget ebintu byabikwa ese budget so ekera ko nyarwo se president yego chagaike ematena paragete nebekerichi chibesa president makwana usinga ki paragete ne chero osigu 50 kilometers utakole tigo hakuna maendeleo itaendelea itakuwa tu sarakasi nini na watu wanaendelea kuwa maskini poverty level ya Kitutu Churches South ya isire weka 50% na inaendelea kupanda ikiagara abantu abangwe Kitutu Churches South abande abaruete abande bakarugirango abande bakarunya libari abande bakaru Somaliland abande barure Tanzania abande barure Isiolo aba Pokot aba Luya aba Gere chikabira chons chire Kitutu Churches South nera one constituency ere cosmopolitan wote wako hapa hii ni kama Amerika wote wako hapa Wahindi wako hapa Wasomali wako hapa ukienda hapa utapata Wasomali wanafanya biashara Wapokot wanafanya biashara iko Kitutu Churches South toko develop Kitutu Churches South na formula ya constituency ekalemaria ene constituency etamu ene constituency kwenda kuligi ngende kuna city status anga kutukuli city status airport kolere gas na bono tianda ko bodi gaki kemaene yes kwe president ekana osine parankoros were dual carriage we erusoti ke gaiga korenga limbando kiba wonte kubwati ibintu munebyo epare dual carriage we igore kempakaga yes ebwate pare ye ekoru Kisumu ekogenda Tanzania igore corridor yonse SGR ngochere Nyamiraga agende Kisumu those are the things when to ukwana as leaders hakuna maneno ngine hii maneno ngine ya kifua akitego konya abantu baitu yes musikiribo lindiraiga naro kubori akoroku Andriano Manyura asesemo ya Facebook no le no kwegena bona no ikira ni chirecho inche anye ndege yankongaina bagusi tiga baligere record yane ekerna renge head of service county sector and head of service is a county ya Kisii maybe tinyorete 100% lakini nilipata A yes maybe A-. Think of a perfect abandi mbali ba rochina nara kokora mna ibwenerete abandi buchia lakini ese gasi yali na etwe nilijaribu wono nche na kongire nje tindi excited ne ubugima kominyoka nchege ntonda tukutiga ne legacy yeri yetali ya nemna na bete ubugambi bwa Kisii nkaruo nkaba member of parliament for Kitutu Churches South nikatoa watu wetu kutoka Misri nikawapeleka promised land ya maendeleo promised land ya maendeleo si maneno ngine hakuna anything else ikiagara nche I'm even an investor in this town ebintu byane byonse ande tini kobisa anyo ndeka gwate riswali abuli yes bire ese county ndige tabana abana bagusi karete college ya TVET yes ndige mbege tabana bagusio mbaite scholarships bako soma kuba somi basoegasia hospitality ibini bindo na akorire ese kiara mimi si mkubwa sana kwa uwezo wangu na uwezo wa Mwenyezi Mungu yes amangane kanisa I'm strong in the church I support the Christian community that's the best I can do maneno ya kanisa niko mstari wa mbele ikiana otunsi tugutamira yes igonko boli na abantu baito ntagete barengereri na ubugima bwamanya abantu isitwaikire bono ututagete ubugima bore quality life na quality life umushima wati yangu na jasi nini yes esi minira egocha tikatagare irukana
Yes. Hello. Yes. Ningo igwete. Ribori ra gondirire. Ribori ko bori masiwa. Ikoro kuchocho moyo. Ina chande tikara kende. Alankomo. Bueno, acá era un papel de la venta, mamá y trauma de yo como yo. Yes. Mamá, no quiero que te diga morir de ti. Yes. La de te digo que una quiero que te Okay. Na kandisho utakanta mwipi. Asante sana. Okay. Mheshimiwa Nugwete. Good. Kuna genderete amobuli agenderete gocha. Yeah. Nara ogotebana okurku hasensemo ya Facebook. Honorable Finlay Moso Kenya. Kwa ase wodi ya pupas bugetaulio. Hawatena nakubaliana na mheshimiwa. Kesu mheshimiwa na ndena ambaye hizi minende gaiga yenda. Hello. Hello. Yes, ya chira. Mheshimiwa ngubuli. Nchira ki wesugumire tataina asensemo yokulige kiru kibura ibense. Mugwatani uri bekyama ke UD. Ewan. Nchira ki uraya neki una abananchi ngwege na bale serikali. Okay, umanyete abantu abange abante na Patrick ngikiagera ukagenda UDA. Yes. Ikiagera noroche amangana rebusi. Data ko tabeke mine. Bagante na kware kogenda gari. Abantu abange. Inche nkarigereria egente president yakorire. Yes. As a Republic of Kenya. Umanyete ekera abantu bakuriyo bogambi nande nche nona endugu yane abakuri gaiga mbwata maskani amanene sibale. Yes. Lakini nkarigere lina SM yake etane tigarete inki omanene bwensate bira okora agateba ngoletare SGR ingakinere yarete tu ekaerera Naivasha nande muskubwati buya eyarerete esi umuchigete omanene obwensa agateba akurus SGR anyeti seitogusi Nyamira ekonda Kisumu. Umanyira goteba mna nkoigurare epara ya Mausami Rironi. Yes. Na oeto nombo nororo epari iyo egendret in 6 months epari yair. Njenda te kurigereria tino tena una gosenare perfect. Kianje na nyakorra mugambi ore perfect. Njen kurigeri bintu kete akorire byagera karana mbenere. Aya, usa kurigereria Talanta Stadium. Yes. Eye kwagachwa Nairobi. Talanta Stadium yagachirwe naho baratebe ligolirire igari ligolirire lakini yagachiru koerere ego chakoba the largest in East Africa. Aya togende yakarukuna Bomas of Kenya. Bomas of Kenya use ruchibasa chia revenue chikoru kwerende tourism levy ya ego chakoba a conference center etanya korokane ese region ya East Africa and Central Africa. Yes. Ekere binte byonsi bigo korekana. Recently na tena korosiare Nairobi. Siasa nini kuchia nini lakini ogenda muchio Nairobi, umuchio Nairobi kulingana na mimi njia bwana tokoba ne county. Nairobi ya bwana tokoba a national capital of Kenya. Ekere president ekuligerina umuchio ngo sarikore. Sini lazima ali no tobate United Nations out of New York. Out of New York. Obsiana ya United Nations iko Nairobi. Iko tali muchugo cha kochese. Nande genta abantu bakwewa. Ese Africa ye. Ense ere stable. Ense ko the Republic of Kenya. No stability yoka. Mnango cha ke studio gang kwana na ensoke. Na boto gotena mugambi yo otembiri. Igo inchengo tayaba muna Lumumba. Ebina bintu byankorire korengera na uburayobo mbwabona ndogweke ikiyuka amando tena togocha konyora kura mimi ndatokoba tebi
Nchengo lichikura mna Lumumba. Lakini ese president angote walia mayakori. Anya makosa na aroro tunamkosoa. Yes. Njira bombi livetigo. Iki agirusi kurigireria amangana alia korekanire ese miaka 3 years. Kenya imebadilika. Yes. Umaye tu igete stage tukasunyuka na madeni. Foi ngento kuna foreign debts tukasunyuka na. Bono iga Kenya kwa maneno ya madeni inalipa sawa. Naone kigiuka. Umaye te kwanza kugende banki oire loan sunyuka orem no komnyokiu. Naone nse ekoroku Kenya ingekimbizwa namna hiyo na creditors all over. Mali yake inashikwa, embassy zake zinashikwa, zinafungwa, zinafanywa nini? Lakini sasa Kenya kulingana na madeni ya kitaifa iko sawa. So hivi ntombira nkoligereria differently. Na andi bintu binkubirigereria differently because of one thing. Kobere serikali miaka mingi ngo kokolere orengereri tofauti. Kobere serikali ikia nikawa serikali wakati wa Moi. Moi alikuwa 24 years. Kukakuja president anaitwa Kibaki. Kibaki maendeleo akoleta manokorosi Thika highway. Ikaruga lekaenda Central Kenya. Thika highway. Yes. That murigereri. Aya. Kuruororo tugacha Uhuru Kenyatta. Ngakore gasi anda Uhuru Kenyatta. Tugaikabona ngakia Ruto ngasoka kuru serikali. Kwa hivyo inabonkuligereri na chief president ichionsi nkichia korete igachenjo buguma bwa Kenya. Ikina kikekogera kurengereri igo. Yes. Naweza kuwa niko na makosa lakini kuna vitu mzuri imefanyika katika nchi ya Kenya. Yes. Yesu mchumurigiria nabo gwa kesi mi hase nambe yerega bwa screen. Gosotome ujumbe nke hase nambe yerega bwa screen nabo igo swali Facebook. Getembe TV honyale gukuriri boli lyago hochia se umuskiru mumba. Muskiru mumba ngichasuri. Meteno marayibenso muske William Ruto. Ulire chira chinyinge atanyaga wikira. Ntevi na Iraki. Ntevi 1. Na nchengo lichivu. Ya, umanye tekera abantu bakora siasa. Yes. Nabo ukuri ubebwo murayonde bwensi. Onde bwensi Yes. kwa mbekereke. Lakini mna wono kana ngokwana igora kitutu chache south. Omugambia asa kontena na rosie para yelam komete ngoroke para yelam. Na rochi skuru ngabeka jigorofa ngoroki skuru jigorofa obegete. Hiyo ndio kitu nataka nieleze hii Jafani. Njetindi iga whatever uzuri ama ubaya. Lakini nataka tena egentura supporteri umugambi nabo tena ebyo ikeraniri ebitara ikeraniri. Nchena koire biria akoreki aikeraniri. Mnabono kwa mfano. Narete echiro nyamberaga. Narete ekwerende echiro nyambera. Yansire kwa gacho. Yaikiro gati. Anyendrito okuligereria obugambi buya. Abagambi bwito omugambi bweri abwenta komutena ronsi para chelami chiminyoke goche chireyo. Kwa hiyo ndo nso ukwane goreki. Hata na haya bintu mbira taraikirani. Epa echire iye kwa gachugari. Yes. Cancer center kwa gachuga iga Kisi school. Iga ruguruga. Airport ya Suneka korosi wire. Inchenda tokote bintu biri nkorora. Ya. Inta tokote bintu biri nkorora. Kitutu cha cheno na tarororo nywe kirasi omujumbe Zaire oyo omujumbe Zaire kitutu Nyaribari chache. Yes. 50 kilometers of road ase konyora na ndimi ibiri bagalinde akora another 50 okorre Nyaribari chache yonsi 100%, lakini mwana abwate 50 kilometers of road. Tima atiko somo jumbo soro irenga abwata, lakini osoro kare chief whip ni madana wakabwata more than 50 kilometers of road. Nchaina arama ganda ndakoro. Anaanda maganda hiyo imefanyika chini ya rais. Abutari abagusi. Si hao ni wakisi. Maendeleo ikifanyika Kitutu Chache North na abagusi. Ikifanyika South Mugirango na abagusi. Ikifanyika Nyaribari Bomachoge na abagusi. Nchina monko ligili bintu hiyo. Amangana yande nyasa urato banki. Nyasa urato banki. Chisi monjo mo ligereria tanyoro mutima komoke tokwirana tugenda inengamba sinchira yobwikira.
Peak Dental Clinic nenya gitalie kurubo gwene bwabo ase muchando bwa maino nigo bakurubo kale bwabo buna okurusia maina lya bwatu muchando koya sivya komenterwa amaino ase balia agogete nkogwenya bale chininti nabo igongo ticha bara maina lya bochogete enya gitalie niye kurubo kale bwo bwensi ase ligolire nsekegima mbambwate sema sabana bakubutera nabo igo kogosorelia omukoreri bwabo n'ubwo ngo nendo bwikiranwa wigo ngokora bali scanning chimashini cyabo ni kibirongo bigoro nigo bagotoka imejo mu chokisi asama gacho a Uhuru Building asirirongo lirigo yebengi ya Kenya Women Finance Trust wigo nabuko nyoro gwetera ase website yabo ya www.peakdental.co.ke wigo nabuko nyoro gwetera ase ntera jesimi wetera ase namba enotisa mnebere kianda ibere inye eyemo kianda isano isato inye ose gwetera ase nambende enoti isano nebere isano nemo inye isano nesatu kianda inye eyemo isano nesatu. Hello everybody, my name is Dr. Emily Mutui. I am the Chief Dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic, expert in dental care. Karibu. Omugusi bono lishirika lya ubwanjete lya Getembe Television Network ama na Getembe FM nigo lyakoletera obukoreri bwayo gucange na sore tutalere imiye nyumba lya Uhuru Towers lirongo litangani asebale ku kinsemo kya Kisii kugenda Kisumu agene nyumba ya Mtila ilyo tunyara ko batogusangamo naye na gukinanya bune bisaku cy'omugusi Getembe FM na Getembe Television Network ekeneke unga kyama mugusi. Karibu na inde umwancho murigereria asengambo ya Getembe ase litukulia lero tore no yole yiganga yokuligekero kyobo jumba sebunge ya Kitutu cha South Muske Patrick Lumumba unechiremo yogokwanira amang'ana ringete siasa na magendero ase bunge yo. Karibu sana Muske. Biamon. Twende ya maseyemo obochori bakolekana lero ase ji county 15 nabo igo tatebono gusi njijiji nakura kwanire ngani obugambi obochori bwe chipati. Yes, party election. Omaete intagete gotaya mna na Rich County chinde chiakorire obochori na bwagente na democracy ikiaro tutagete abandu banjete party na ndebo bwate philosophy ya party banyara ko uribaga bwachora barayi babo ikiagara party etabwate democracy ihitalie party igesi gusiga ni mate na amage akwerende mipango negendera takokorwa. Yes. Na abamura ba minto barese party nabono mujumbo ito okitutu cha North no mujumbo ito okitutu cha South noyo Nyaribari no bomachoge abana bo bajumbe barese party abakongo noiga bagende dokore mipango. Yes. Intu nanje bono inche mbono ga naicha inche bono tinko ba Lumumba kemanyi bono inche nkubwa to ko bokongara kune binte bikokoruga akina atebiri abantu bane babetiare baiche mutwe bachora abananchi baranyare otokonyo usubugambi. Yes, mwancho murigereria nabo gwa kesimi gosogotoma ujumbe yawe nke wetera se namba heyo herega bwa screen nabo igo haswali Facebook Getembe TV nyare gukubeka liswali lyago hororo na regaiga utatebelieta okotena napongeza Lumumba kwa kueleza wa Kisii kuhusu maendeleo yale viongozi wamefanya. Yeye haongei siasa ile wanasiasa wanatajia kutaka kusikia. Mugala muwe na haki yake mpe. Asante. Yesu mheshimiwa.
Asante. Twende ribori nkuburi itaro yo murai bwinsi merengete bakorekana sorongo rwagusi. Yes. Na kiuranyi kwanira Nche ndate kwenyeria bagusie gentekemo. Yes. Omwaka o 2007 ekere Kenya ya ogatumuriro. Abantu bagaserigu mechande menge kaba ase abantu batamereto bomenyo ase county ya Gusii Nyamira. Ntuntu anya ko abantu bafurugo nande nkobori abantu baito ni mate mitandao ya chire gukwanaiga abantu toba abantu abatoereru omugambio ito ugocha okorokwe president ochoretwe commander in chief. Yes. Egasiae no okorera wananchi wa Kenya maendeleo. Na ande abwateliba abwenete gutara andons ese republic ya Kenya. Igo anyo murai wensi gagocha. Ndata gotebia Gusii yeito. Koranche mochi asobonge. Abarai baito nko baburi baikaranse. Nankorebisa kubindi bigakora. Wari kechi agenda chiabo bintu ki bakukwana ne president. Yes. Ikiagara bono ega gaki nabotore ngaine. Omuntu bwate eke kabu ya Kenya. Ekuse enyongo ese obutajiri bwa Kenya bore. Yes. No muntu obet elected okorokwa Ruto nere bone president. Bono iga nere president. Igo anye kare president. Abantu baito bono kwa mfano abantu baito ba taxi. Igenda abantu ba taxi batagete ne biashara. Abantu ba taxi batagete etown bwate chibesa bamyoki abantu gari. Abangina baito abatagete etown bwate chibesa ekere projects chigocha. Mnabone stadium. Yes. Ekere gocha ero sigu chibesa chigocha kobe kwororo. Amura gwe kabari kwo kwegweta na prison nko nganyi gwere kurugaiga etown yegende gari. Ekere town yako genda gari. Wamama wa soko wamepata mahali ya kuuza chakula, mahoteli yamepata mahali ya kulisha watu, vijana wamepata pahali ya kufanya kazi. Igo aina arama gendero nchenta yatukuri abantu baito basoko sobonge aba batebi president karibu Kisii ni yake manake ni president wa Kenya. Tutiga mangana mange ikiagara ntuna abantu abangaini abantu kwirira ogende Nairobi abantu bwata matatu abange abagusii ogende Sikimau ogende Rongai abantu bange bamenye tororo ba kuri biashara n'abagusii ogende Kisumu. Yes. Abagusii ntuna abantu bokwirigeria anye turi abantu bokwirigeria bari tutigarete ga Gusii na ndo tugwende kre president yegocha tosoka tomotebi tutiga mangana sarakasi tomote president. Yes. Epari gwateba ekurusotik na kitaranza president endege tangu gwaicha wike suneka na kyotagu suneka president chinya gitari chito chibwenete mnabone nya gitari yeto ya level 6 na botora ababa na inchi bara tena nyeire ebe national ebe na Kenyatta National Hospital egere account yenyo libaga yagacha another level 6 hospital lakini nya gitari ya KTRH eru na national government egere kuna national government ingia korekana emeshara yonspi mato wakana mnya gitari yoyomo nichibasi nyingi kwakana consultant nichibasi nyingi national government chukwe yo burden ebe national hospital mna Eldoret na Kenyatta National Hospital tubwate chibasi chinde chigocha twagache another KTRH kuchiga ali ugembo use kuchibugirango mate gari njaina ramagendero ekera ibinde byonse bigokorekana biashara inakuwa watu wetu wa matatu wanakuwa watu wanakuwa na biashara abangina bakorosi chinyoye wanakuwa na biashara abangina bako ni mitumba wanakuwa na biashara abana baito vijana wanakuwa na ajira ina ari gintu kera tokonye gintu kiyo mundara tungaine na tunya gukura tunya gwakariyo tunya kurama at the end of the day kero kugenda nyumba mwao umwana nataete mugati nataete mabere. Yes. Nataete karamu egekoro tukiagotire nataete swenta ebintu mnebi njimwe mina nataete na nche mna Lumumba nataka tufanye siasa ya maendeleo. Yes. Nothing short of that. Yes. Nothing short of that. Mo skeru mumba abaraya bange ononyege enseme kere tali asebunge yabo baraya bange bansire gutumika igetige chindege pacha gusiba batena ngwaro salitore igeti yasuneka wata wosenga ibago keira nakiboni round ya aseta yo murai bense moke make sure ga koruga igeti kali nabana inchi mbachi gosuki bali bagosuki nakibago chiwakonya Umante chibesa nche abege tuchia compensation. Yes.
ninyorete nkorora ikwerende omonene Kenya Airports Authority ugochaga busuneka ekere president igochagaika otubwenete komubuli mnabagusi Mr. President, hii kiwanja ya Suneka itamalizika siku gani uje ufungue? Hiyo ndio maendeleo nataka kusikia. Manake tuko gorige TQ libato kunya komyoka kukisumu kuli na chinde gosoma bei utukuli na abantu baito ba taxi banyore biashara batu kigega Suneka ali Suneka chioteri nkorosi buchirororo chinde charu Nairobi omuntu utatokana na gukora biashara 45 minutes 50 minutes endega ya gure Wilson aina amangana antate koyu amangana yandi tagotokonya inkusaba abantu baminto. Yes. Opportunities nchiri gutoka kera lituko abantu abakonyora opportunity once umugambi yoganchire muna atagete ko develop gusi tigato akikishe muna aliago teba twamusingereire twamunyoiri twamotebiri gusiete nene. Yes. Gusi kisimama umataba gusi central banking yachiretega central bank yachiretega because money circulation yeitere egere iguru kubwa non Kisumu. Yes. Mono tutagete ko double money circulation in Kisii. Na ita double ikiwa kila mtu akona ajira. Kijana akona ajira, mama akona ajira, kila mtu akona ajira. Ikina kiendo tatoko tebe. Tour ya president isiwe ati siasa, iwe tour ya maendeleo. Yes. Ya watu wa Kisii. Finished. Okay. Ikina kinda tukubulia abantu baito. Skengo boli bunge ya Kitutu Churches South tigatutebeke maene abananchi besokire kera abananchi begwasoki kwe murunganire igamagendero naro Hakuna ngirira maete gaki without ko ukwana ubugambi bororo bobe nantinda tukwana ubugambi okyani nintu twachora tubugambi tata gukubori oraba gwachire eskuru wakanire school fees amachiko narororo muna umwalimu ogosomia sabu wikomotegerere umwalimu oyo nabwate principal gakira abamwe umwana nabo miyanga kikomwanjite umwalimu bwesabu amutena esabu koraho mwaki mambi morete bitabu. Yes. Okora ikagati ukirutanse gitabu osoka umwalimu ogende headmaster mwana oyo tari muigweri tigareto muiburi mwabo umwiburi gagocha urame headmaster aki umwana oyo nasome school yanye tabuki maendeleo ni hivyo. Serikali iko na kuka institutions. Yes. Njongo tewe abantu iga hata kama una mudharau yule ameketi kiti ya urais, heshimu kitu institution inaitwa the presidency. Yes. Heshimu. Manake hiyo ndio republic ya Kenya. Heshimu the institution inaitwa the presidency. Unaweza kumdharau ule ameketi huko, lakini kuna institution inaitwa the republic. Yes. Na hiyo republic mwakilishi wake hako. Kama ni bunge iko na yule anasimamia. Kama hakuna heshima hapo uturengaine. Uturengaine. Yes. Yeah. Kina kindate. Moskengo poli company ya ringe ya Coca-Cola. Company ya Coca-Cola. Yes. Na kimurachi kweneki unobo kolerwae ngoikirani bole ase urongora usi. Okay, mbi amona gakiseri swali. Na kwana iregenteke, na kwana iregenteke ngakigete. Yes. Company ya Coca-Cola renge private company ya wata shareholders. Ekere company eyo shares chinyinge na abantu baitomba wata shares chikaguru na Almasi. Kere chawo na Almasi company ya Coca-Cola the world. Egate amna itata ko sieka chi plant chinde egere eire chi plant etware yemwe Nyeri egasieka ya Rift Valley egasieka ya Busiga iga. Yes. Ekairu Nyeri ekiagera major shareholder yarenge omonto ukuru Central Province ya Almasi. Almasi gacha kaonia company ya Coca-Cola to Safco of South Africa, a subsidiary ya Coca-Cola. Yes. Eine refactory yokatua bwate. Inchina bulia
abagambi baito bagusie na umonene bwense na gochaga Yes. asa maberahe aligererie usenanyare koligia mbinu through ICDC ne investment arm ya serikali koligia investors waraiche wakwanire Safco Africa kampuni ya Coca-Cola enyare kweguru kampuni elia equipments chons bake curtain njana kurusu no hochire mali kiregento abasigete meranguga bakataya bakore mirimo bari bare go kunyara koiru nyeri bakairu nyeri abandi bakabutugo ekara babutu bakabeke kina kwende kericho inyorete kinde head of service aba na incha bakachesinde bakante ga kitokonye togende kericho nkarichi basichana na Lumumba na ande nabo anye baigweterero karichi basichana na Lumumba kabaye transport nkabaye siba kuchikurara bakagende kina kericho na ande mna nyasare bakabwe kina bakaka no mishara yabo na kiyo mbwate passion umuntu nabarambona kikyagerete dirimo arenge serikali elia muganje ekiwande kigasieko eye yarenge policy that time ya Coca-Cola one kere ya Rift Valley omanyano shahuda almasi merakanya akaoni kera oneti plant itigaretega one nkubori president jakonya ko revive sugar factories in Western Kenya and Nyanza ono ntuga aki esigusiga ta ko revive Coca-Cola factory tinte betie government ebe kwerendera kine government ne bwate systems procedures na influence era rete investor ikwane na Safco Coca-Cola Africa banyora an investor baigure factory ya Coca-Cola yarigeta abantu over 700 casuals go 500 abangina bare kuruga chindagara chi breakfast kiregento chinyomba abantu bare ko kondisaga ali teresi chinyomba bone che chisiekire ikina kinda abule president asobocha Eso musrumo nsokonyora liba o matenja nakamontaga ke bado mimi ni kidogo sana nitiga angireri bageri gasinini nyariki gusoma chi comment ye hasensemeli ya Facebook akoro kuna Sharon Anne hotel a visionary and a sharp leader we want in our Kitutu Churches South constituency Patrick Lumumba naragika hokoroku nere Samuel Gichana #Lumumba Kias is our visionary leader. I'm sure he will bring great change to our constituents. Eriko K.E. Agotena, a man of the people, full fit to wear the shoes of Kitutu Churches South Blasters. O'Brien Nerautena, we love you, Mheshimiwa. You are the best. Bring development to our constituents. Mheshimiwa Negwete. Njira kiwe ura nekelia wananchi. Asinge nje biro byalire. Akinta tote abantu bamintona mbia mono eso gutwara faith in me. Ikiagera nje na rengereri na ekere na tebete na ngo korande ga sine serikali tore tamagendero abantu aba ngangira bagwanza kunda makuru mambi mpaka marogo. Na abantu na nilitarajia hivyo ikiagera nche igendo kere important to me nkalina abantu baito bakonyekire matekere nkoligireria abana baito kwenda nanyora ibikoroto biri bya plastic yani ikoroto kya plastic usenga kibikorwa kwanya naru mwana ugesonire yani kyabutukire ugesonire umwana eswenta embeo ya mwitire classic critintira yoka abana nonere nguri konyora ibimwana bike yani konyorero nguri yani babekenda ne shida bama utebalete bituma bire bikundete pacho korosa rigwendagira ngo mnango itiramariga because enseye ere rich country nkitoranyare gukora tutige sarakasi tusirio butaka abana baito anye bakwende skuru yani gekora abana baito ba ECD batagende mna bono ndoche studio gage bote carpet nki abana class ya ECD getatwarire carpet chicho chingia abana banywa baragire bagendenka abalimu batwares abalimu baito kwanza tiyankwa na mangana abalimu abalimu bachandegete bare in staff rooms chire congested yani
chichiri bitabu no bale ime aste bakoyana aste ba kurega sibuya enchafu yani ni lazima abalimbi baito bakore gasi okonyora umwalimu abwate gose 100 papers ya kumaki abamigaine chonchio chingia cha madam akogenda echo erie umwana akogenda nero madam akogenda echo muneria madam muswati cho chafu nanu kumanyeta chi madam chitu gutwara macha isaine kiagera ngintu nyasa tutungete ebintu mune bina bintagete gusiria yes iga abantu bale gutwara faith sali nane ngokwana na koba ngakiri chukura angokwana because I believe na mini na niko na faith kwamba nje nitabadilisha maisha ya watu wangu wa Kitutu Chache South. Hii town ya Kisii, town ya Kisii tutaingarisha na itakuwa city. Asante sana. Yes, na wikiragabo omonjo murigereria no tuwikira umwerio bwengambo yelitukula lero. Ase twarengenere oyo kurigikirgo ky'obujumbe hase bunge ya Kitutu Chache South. Omusike Patrick Lumumba. Chikoraga chinsenye ningirane nkumanyikyo ngasenchira yo wikira nditerene serasnya kunde nago sabiru twaro burigereria burubya. Gusie buno na bukwegokia aso gusonja ETV ya uwanje Kaga Temba Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egokie nimero